lasa ro holo zay misafisy fiainagnandrô magnaboaka raha vimbodindrô mivolagna rô manana carte tia mivolagna rô manabady vazaha magnano la vie à Thaïlande Dubaï et tout ça igny ny hitantsaiky sy zay agnaty réseaux sociaux nohony raha zegny liaignana heto ty avy andreo zay miala eto karakory ataon'ny Madagasikara ty koa tsika jiaby zay mety mahazondrano afaka manono igny olo sa miaraka andilefa iala heto atsika jiaby magnano mbala tsara raha nabavy jiaby raha lahy jiaby zoky zandry jiaby zay atao amin'ny Rex podcast zaho ny invité nianty tegna hoe zaho ny invité Jean-Luc baka amin'ny Point Carré et Medara baka amin'ny toera zegny bon anareo isan'andra zegny anareo fo magnano interview olo mikoragna mampikoragna olo fa zaho koa nianty zegny safidy hoe andeha mpikoragna anareo koa zay za agnatin'ny Rex TV podcast ato ke karakory bro Jean-Luc karakory bro Medara voalohany izy mba zay somary hafa hely andeha amin'ny place ny Antoniaga fa tsy nimpagnotany anty de bon merci amin'ny Arnaud de merci koa ny amin'ny numéro atao amin'ny boîte de production ty nagnasa de raha karaha zay navy manakory olo jiaby salut merci tamin'ny invitation amin'ny koragna andeha ataontsika niany ty bon atao navety vognona amizay koragna jiaby zay fagnarantsika eto ok bas donc za tsy mba raha koragna fa za fa tegna fa ty koragna ndraiky anareo dès que talefako donc sujet tokony andeha koragnintsika edy bon le sujet zay zao anareo zegny hitako olo tegna misy influence zay tegna olo hitako misy influence zegny mba olo mahazondraha zay baka varatra zay tegna nikaiako anareo zegny ya anisany mbola hitako mbogeno koa zegny anareo zay tokony mba hoe presque référence n'olo jiaby zay koa misy raha tsy mety avaratra agny Medara ya Jean-Luc karaha ataondreo sary tsy taraha ty ato azy non de fa zay mahita raha karaha zay zany Facebook ao bon za sûr fa le sujet nikoragnintsika eto zegny tokony anareo managna valy am'le raha jiaby mandalo eto donc karaha ty zay le raha tseniko zegny le sujet voalohany zegny izy fa mbelako aminareo fa ino hoe aviany zay surtout amitsika varatra tegna nahitavako raha zay na eran'ny Madagasikara fa raha zay agny tegna nahitavako izy hoe ino avian'olo zegny la plupart n'olo presque tsy nivaky loha tamin'ny fianaragna fo zay tegna ny misy vola varatra folo presque olo nianatra amizay zay presque matiny jaly fo sasany hoe hitanao mitana cash point nefa ro hoe olo nianatra comptabilité maro e fa zay zegny raha tegna tiako hoe ino zay viagny raha io zay presque olo presque olo nianatra nde managna niveau universitaire jiaby presque matiny jaly fo fa ro olo tsy nianatra io za tsy mivola ro tsy nianatra fa tsy nivaky loha tamin'ny fianaragna io zegny ro presque à l'aise fo fiainagna misy jo ty zegny zay mety mety trompo izy nareo ny raha zay fa bon Arnaud bon raha hitantsika zegny zay tsy Madagasikara fo zay tsy amitsika am'sisy fois amin'ny pays jiaby zegny mbola agnitsokajigny ho mahantra o andalam-pandrosoagna na fenina bokan-trosa tafiditra agnatin'izay situation koragninao zegny ino antony raha fijeriko manokagna sany mangazika moi za tompony fo amin'ny avinao aviko zegny anao hitako hoe managna hoe fomba fijery zegny fomba fijeriko zay tsy voatery ho vérité absolue o zegny tegna izy donc raha koragniko jiaby eto evenareo zegny ny nakahy tsy zegny ny andrasatiny jiaby azy ny fianaragna baka natao amty amin'ny firenena ty zegny raha madiso atsika hely tonga de ataoko zegny madiso atsika rehefa nandeha nianatra jusqu'à l'université mieritreritra atsika fa takalo miny koa vita fianaragna misezy ho ana ministre ho ana PDG ho an'ny mety ho maire mety ho ino mety ho secrétaire miambianao koa fa vita fianaragna evo directeur zegny ny agnatin'ny saigny nizarigny atsika ohatra zay mianara beka manjary secrétaire mbanjary avocat mbanjary juge oui marigny olo nianatra fo tonga raha jiaby zay fa kanefa aty amin'ny firenena zegny andalam-pandrosoagna ho zaho sady mahantra ny bokan-trosa dia ny fianaragna dia atao handrangitra jerinao handrangitra ny sainao fotsiny ny université sy ny école zay anaranao
fa io tsy garantir fauteuil na garantir seza depetrakinao zay zavatra zay le fianarana tsy mampampagnarivo aty izy mampagnarivo raha ohatra ka nahatsapa fanarangitra jerinao baka tagny fa misy olona ngeny andeha niary tamin'ny université diplôme nandesiny baka tagny fa jerinahiny ngeny amin'ny seza université agny ouais zay donc zay raha volagny zao kilako zay aminakà ndraiky zay fa miady raha volagny aminakà jerinao ngenao amin'ny seza université ao taminakà ke zao za mahatsapa zay fa maro nisy olo nianatra nahazony tokoa diplôme baka tamin'ny université fa diplôme nandesiny le carton le bortre zay magnamarigny hoe fanao nahazo diplôme fa ny jery amizegny ningiagna amin'ny seziny pitrahana tagny fahitako izy ndraiky voalohany aloha tsy fotondreo olo zegny hainy hoe izy sy nianatra fa izy tafaboaka amin'ny fiainana igny aloha tsy fotondreo dia za koa zay mahita fa hoe amintsika agny zatsika hoe karaha maro lora be fa zakaiky loha koa mahitako hoe mba maro ihany koa zegny olo zegny hainy nandeha l'école dia hoe izy tafaboaka agnaty rabe fa izy volandreo zay fa hoe agnatin'ny tanàna raiky zay tsy anantrano tsy efa araka volagnatsika izy zay dia fa za mahita hoe amin'ny mahatonga izay angamba tonga dia amin'ny tiako raha igny kokoa magnino raha misy olo zay vita fianarana dia izy tsy mahazo asa zegny tokony volagny sa fakty araiky volagny medalatra igny fa za mahita fa hoe le système le iaignatsika amin'ny tanàna mihitsy no mahatonga raha karaha zay zany hoe matoa zegny anao navita nandeha manana université anao mahainao fa hoe isan-taogno dia zao anao milohan'olo zegny manam-pahaizana boaka am'ity dia dika zay mba fa tokony manana ataontsika hoe rafitra araiky système araiky afa hoe reto olo maro be reto dia fa misy an'ty dia afaka mangala olo jiaby zegny mandeha miasa lasa hoe maro amitsika zay mandeha l'école atsika tafiboaka fa agnaia amizay tsika baka io amizay io zegny hitako fa hoe le resaka système angamba volaniko aminazy fa misy hoe tsy fotondreo olo zegny hoe izy nidoko fa dia izy niketriky jerinazy dia zay ta système nafananana vola na koa za misy mahita des fois anao nianatra fa au moment zegny anao commencé front fiainana amizay zegny lirany anaranao zay tsy azonao tsy afaka magnampy anao zegny amin'ny raha igny des fois zegny exemple jo za misy mahita maro ny hitako hoe izy nianatra manana licence surtout tsy haiko magnangy fa le raha ny assurer avenir anany koa tagny amin'ny fanambadiagna vazaha exemple zegny na firodiagna tagnatin'ny Facebook tao igny baka raha volaniko aminareo zegny le fianarana zay lasa karaha tsisy effet zegny tsisy hoe le anao zegny au moment anao tokony iassurer avenir anao zay tokony hoe le raha ny anaranao mi-intervenir nefa le raha ny anaranao tsy afaka mi-intervenir fa le raha hafa zegny le raha hafa tsy nieritreretigny zegny igny zay le raha mi-assurer avenir anao zegny hoe firodiagna fagnanaovagna jambilo sasany ndraiky misy manafo tanao ndraiky magnano PD fo koa igny zay raha mi-assurer avenir anany fa tsy le raha ny anarany amizay io amizay misy sasany amizay mivona karaha ty amindreo namandreo mihitsy mivona hoe fa anareo mianatra anareo mianara fo fa nareo mianara fa nareo mianatra io fa zay ato zay tsy nianatra hitanareo zay mavita villa mavoabiagna salon de coiffure azonao mandeha andafy or sasany ndraiky jusqu'à ce que mivolagna hoe mahita hoe voyage mandeha andafy en Chine nefa anao tsy mahita ino fianarana nataondreo ro mandeha Dubai mandeha France azonao nefa reo tsy nianatra même jusqu'à ce que za mivolagna la plupart olo nandeha hoe surtout olo gasy nandeha andafy olo baka avaritra hitako presque ro losa andafy presque olo tsy nivaky loatra fianarana fo jiaby tsy jiaby za tsy volagna jiaby kainao volagna jiaby misy amivavine boka misy rabe koa nandeha agro koa mba niany presque nanambady vazary sasany fa anao zay mizaha même anao mizaha za baka ro andafy agny misy raha mahazotsika Madagascar aty hoe tsy haiko tatato fa anao zay tsy mahita karaha hoe ro olo amin'ny pays sasany zegny anao avy agny misy raha mahazo pays ndreo ty ro misy manifeste anao tsy mahita ro manifeste de fotony hitako baka amin'ny défaut ny fianarana fa mahatonga raha nareo mivolagna nareo fa nareo zany Arnaud marina raha volagninao zay lasa le tsy vakinao fianarana fo losiny boaka agny tanareo ny amin'ny atsika manomboka agny an-tragno ambaka ifagnabiazagna io manomboka an-tragno ny fagnabiazagna olo araiky ambola volagna olo araiky isaky izy be izy raha ndesiny mandra-paizy mamelo tegna hitarimindry zanany koa nanomboka zanakanao teraka nandady nitsangana andeha l'école jiaby zegny efa biazanao deny an-tragno ato izy ho tia ho ketriketriky ho tia ny marigny ho ankahala ny fitapitaka ankahala ny raha losilosy ary ianao zay olobeny koa miforger lohany zanakanao hoe l'école plus ketriketriky azahoagna ity hoe anao tsy volagna hoe fa maro baka atsika amin'ny sisiny agny izay tsy nianatra fa nefa manandraha alaizy amin'ny fiainagna anavy maro koa olo nianatra
manandraha fa izy tsy misafishe amin'ny réseaux sociaux tsy misafishe magnano warawaranazy amin'ny la plage isan'andro tsy mandeha miboaka amin'ny boîte isan'andro na mandeha amin'ny tany zay tokony mba hitantsika fa manambola iry misy olo manambola agnatin'ny compte à la banque ao fa kanefa ny tsy hitatsika ny warawarandraha ataony izy sy ny diplôme zay boaka tsary miafishe diplôme nazy jiaby ary tsary nafiche ny ary hoe zao vola jiaby anagnako amin'ny banque fa izy managna be izy mahay raha be misy pilote maro baka amitsika avaratra misy hôtesse de l'air misy piasa amin'ny firenena mikambagna misy piasa juge farany zegny ambony misy tsatsika lavigny raha jiaby zay fa kanefany ireo olo io tsy olon'ny communication ndraiky ndraiky fa idirantsika fo mivolagna hoe mianara beka karaha ry fulany mianara beka mba karaha ry fulany fa ry havatsika zay tsy nagnano l'école tsara be tsy namana ban loatra ary efa misy hely ireo nambana mikaramatragnon'olo aza izy magnano hitan'olo jiaby raha izy mandeha Maldives izy mandeha Dubai izy magnano belle vie izy ka weekend izy tsy maintsy hitanao ry izy c'est pas taxi be gorille ino tout ça hitanao izy fa izy magnano lavinazy raha tiako volagny izy ndraikindraiky ireo olo ty mba nampahaizagna izy le fahaizagna anazy fahendregna zay anagnany tsy adisiny magnano mipopoka tsy nitariny lasa re olo reto izay tsy de nagnano loatra tamin'ny stylo ary zegny mahatonga izy magnaboaka zo be anotofana le stylo tsy ampy taminazy igny antony agnaboahany hoe mba hitan'olo fa za miada cartenaka gold platinum cartenaka zao ato misy zao milliard fa ny olo zany andeha à l'école izy managna entreprise folo saky anao tsy mahay izy managna entreprise folo io tsy hainao ohatriny volanazy agnatin'ny la banque ao ohatriny volanazy indoanany ao ohatriny volanazy miasa agny tsy ndi volagna zegny amin'ny réseaux sociaux fa amberany comme ça fo izy managna hany ka lasa ro olo zay misafishe fiainagnandreo magnaboaka raha vimbodindreo mivolagna reo managna carte tia mivolagna reo manambady vazaha magnano la vie à Thaïlande Dubai et tout ça igny ny hitantsaiky sy zay agnaty réseaux sociaux satria reto tsy affiché fiainagnandreo fa reo manambola za tsy d'accord hoe ke ireo olo magnaboaka raha vimbodindreo sy magnano fiainagna tsy manjary mivatro ty sy ny ty tsy manjary no tegna mpagnarivo misy olo mpagnarivo plus que reo io agny mpagnarivo jery mpagnarivo vola mpagnarivo fahaizagna fa reo tsy magnano publicité ireo sakiny ko izamako zay manambola mare izy amin'ny tanana any ambanja ho managna maro za izy mandeha andafy isika tateky fa itsary ny publier sarinazy na ndraiky mandeha izy amin'ny Facebook itsary ny publier zao volanaka na sorany carte na za mahita izy mipetraka agnila ko misy carte na folo karazany lahatra ny carte bancaire mandefa henty mandefa resaka produit mandefa ino isan-karazany mandeha andafy miketriky fa itsary nagnaboaka ty lavinazy mavita raha maro izy tragno maro isan-karazany managna tany iny firy hectare fa itsisy publicité ataony de lasa takonany le mpagnano pub le olo zegny tsy manjara no tsy navita fianaragna no tsy nagnino mi-influencer tsy haiko madiniky zegny mipodianako ndraiky ary ambany hoe be azo derigna an-tragno zany kanao ho ty fianaragna ho tia ketriketrika kahalany vandy ho tiany marigny de izy fa vona izy fo homegnatra andeha agnaboaka igny après fa atsika lasa fa le mivokatra le zavatra tsy manjary eo tsika taetro hoe nagnino marety fo amin'ny réseaux sociaux ato nagnino marety fo hita eto satria tsika tsy magnabe le tsaiky tsika ato an-tragno ato tsy nahazo fagnabeazagna hoantsika zay nianatra nge mahefa ny socialisation ny fagnabeazagna olo miainga denegna tokantragno zay fiarahamonigny magnampy télé magnampy radio magnampy ribastalayon magnampy fa nao koa tonga de hankino amin'ny ribastalayon fagnabeazagna zanakanao reo tsy andeha agnabe zanakan'olo de reo nagnano la moziky tsy zegny de anao mantsolo nagnano la moziky tsy zegny anao miamby anao tsy fagnabeazagna la moziky nareo ohatra ninao hato ko hampy fagnabeazagna anao agnatin'ny tragno ato ireo tsy mandehatra amindreo eky fagnabeazagna reo an-tany fagnabeazagna lalabe tsy influencer raha jiaby ivelany ao na misy lion farany masiaka ao be azo hay hady hiaro vatagna anazy amin'ny lion amivoay masiaka an-tany ao zanakanao rango an-tragno ato ndraikindraiky anao fotoankoragnanao amin'ny zanakanao tsisy anao miala tragno 6h du matin zanakanao fa loso à l'école anao baka eo avy baka reo fanandry agnatin'ny semaine ke donc aza mitomagny atsika joty rehefa avy eo olo manolo tsisy vola fo miboaka satria tsy voalatra olo beny olo karaha zay fo hato mivarotro jamana ty ato mivarotro zao ty ato magnano ino raha jiaby nagnino tsisy tantragno tato le fagnabeazagna tsy ampy ko tato io nisy nagnano l'école nagnano tsy fantako na ny fikambanagna hafa tsy fantatro na skoty na ino plus ny zay nataonao tato ireo tsy mivaralila rehefa avy eo tsy matatra ivelany tragno sady zany mizako agnatindraka aloha hoe le azambesagna artiste aby io i dalvis koa ny tamin'izy nagnaboaka ana tô tsy volany babonao izy olo jiaby volagna hoe akokoko moa la mozika zegny fa dalvis koa taloha navy nagnano hira ampianarony zaza azonao tsy injiretsika azonao de magnaraka zegny am'zegny hoe
le olo volantsika le olo zegny tsy nandalo alatsika fianaragna izy koa izy mitogno olo fa hoe aza miantra zay ndraiky aloha tsy pare zay boko amizay boka raha zay surtout ro tsy ako indraiky aloha tsy pare nakarakoa zegny fianaragna zegny io ilaigna fo tsy mitovy zegny atsika io na tsika samy mandafo ataotsika hoe tsy hoe asa farany ambagny na tsika io ke samy mandafo crédit ataotsika tsika samy managna ataotsika hoe anao managna master za sy andeha l'école non tsy tovy zay le système atsika ilaigna fo zegny le bagage anao mba nianatra raha tiako volagny na ataotsika hoe zay baka ty andeha andafy za tena nambady vazaha anao mahay teny vazaha ndraiky anao tsy mahay teny vazaha anao nambady vazaha zay tsy mitovy fo zegny dika zegny hoe ilaigna fo zay resaka fianarana boko zay mozony matetika hoe ny avaritra atsika ni ataotsika hoe fa zavako izy baka amin'ny climat tsika mafana atsika ni manjary karaha atsika zay manafika atsika mafany alo fa izy hoe tanjiaby samby isy olo verigery io non izy tsika varitra taka ny raha io ka za mahita fa hoe misy resaka système mihitsy zay mila zahavagna olo tsika tegna miatsika rabe ry masera agnaty rabe misy resaka système tato na vianry zay nanjary ny boaka tagnatiny vala fizavako izy papitra anosy anareo sady raha zay fa zay fo presque hitako raha remarqué koa zegny agnatiny surtout za boka zegny agnatiny réseau fa zay tegna mampiconcentre za fôtinao zay tegna nahitavako le raha io zegny misy manifeste ao zay hoe même exemple zao misy fanjary tamin'ny exemple surtout resaka hoe tsy fanjariagna io zegny koa misy raha tsy manjary zegny io zegny hitanao zegny presque olo baka avaratra zay tegna miréagir agnatin'le raha zegny na nino fa anao zay tsy mahita hoe fa izy koa misy raha manjary donc sambako nahita zay tony tamin'ny tsy haiko magnangy 23 ans niova magistrat igny to za koa mas nahita hoe tsy haiko magnangy magnano makorely ny réagir tamin'ny raha fa fiera izy ho izy ya sambako anao mahita ro joambilo tamiziny hoe ny hoe ro ny partage anao mahita joambilo ny partage publication anao mahita hoe makorely ny partage publication fa olo baka aminay zay fiera volagnin'reo koa ya mba hidirantsika amin'ny tamy magnaraka amizay zegny ino zay suggestion tokony amezanareo zegny mba angalatsika olon-draha tsara am'le situation io nareo karaha fampizanareo volagna anareo atsika mivolagna atsika niany mivolagna ivolagna zay mivolagna atsika bon voalohany apetrako tsara l'école est obligatoire pour tout le monde ho an'olo jiaby to zay nahiza mila mandeha l'école fo mety mandromo eto anao afaka mandromo forcé ary obligatoire ho an'ny olo zaka za malagasy jiaby sy ny olobe mila anaovagna hady amin'ny abadoagna olo izay fare mandeny fa tsy nahay taratasy sy na taratasy foto tsy hainao mila mipody l'école tsy tara na quel moment na fotoagna karakory mila mandeha mianatra hianatra ia vola zay baka fagnotaniagna petraka io niany amin'ny commentaire zay tsy maintsy ho avy zay ko tianatra fa tsisy oui donc ataovagna isan'ny raha prioritaire agnatin'ny fiainagna tsy koa fa voky na mbala mankora matragn'olo na mbala magnino koa mbala misy moment afaka ampianaranao zanakanao alifasy izy na mandeha miditra amin'ny pipi au moins mahay mamaky teny mahay manoratra mahay konty tsotsotra hely mba tsy kadalen'olo ohatsika zay fa olo bebe afaka misy zafana misy zanaka atsika agny mba mety hagnano aoiely na hagnano raha hafa hely aloha mipody magnano hely amin'ny raha ianaragna io tsy mampagnino hafa fo izy volagnino namako Jean-Luc teo olo araiky nandeha hagnano makorely nahay nitana stylo iva za hena vola sorata vola hileanao agnatin'ny chèque io na tanoratanao ivola amin'ny chèque io tsy hitanao na somme ny vola soratanao tsy hainao samy hafa zegny tsy mitovy atsika na samy andeha hagnano makorely atsika na samy andeha hagnano PD d'euro à Thaïlande na samy andeha hagnano varovarotro maloto ataontsika madinidiniky koa fa hafa fa tsika nahay taratasy hafa fo anao mahay manoatra hafa fogno tsy mitovy maro anareo olo zay nandeha hagnandafy na olo tafiboaka tsy nitana stylo fa maro plus que anareo koa olo mpagnarivo hagny za mbala mivolagna fa maro plus que tsy nianatra io olo manambola hagny fa tsy misy affiché satria noho ny fahaizanandreo sy fahendregnandreo no antony tsy affiché-ndreo volandreo ndraiky oeraoerandreo zay tantsangatsanganandreo zegny antony maha lasa karaha caché lasa karaha flou tsy mazava hoe olo tsy nianatra tegna mahay raha eto vandy za mivolagna zegny maro nohonareo olo nandeha l'école mahay anareo mahay volana agnatin'ny la banque agny anareo mahay firy entreprise ko torognonao mary ya tsy hainareo firy koa Jean-Luc tsy hainareo firy volana ka donc zay olo zegny nandeha l'école sy nisy fahendregny tsy andeha affiché volanazy affiché cartenazy misy firy gold sa platinum sa hino ana cartenantia que donc aza riberibenareo amizegny tsy haiko gasy aza riberibenareo amizegny tanora malagasy fa anareo zay tsy nianatra manambola vitsy noho zay nandeha l'école misy marqué hely agnaty posinay
faro hoe magnaraka suggestion naka magnaraka be azo de agnatragno zanakatsika manoko mandady zanakanao ame fitiavana zay tokony ilainy amia le cause tokony andihanany tsy varavara expression française baka etika aloha izy ampidirigny ao agny mianatra culturen'olo hafa mianatra hafa zay mety tsy mandeha aminao neny zay ne toko tsy ka donc ampidiry amle cause tokony ianarana ampianara maximum araha maso kely azovy namana ia ino mba ndraikindraiky andihana l'école agny masera karakory fianarana zanako directeur manakory zanako ato ndraikindraiky zanakanao nampidirinao niditra amin'ny EPPRI karaha momby natolaka igny izy izy afaka CP koa anao mifily amin'ny CG andeha agnaraka zanakanao hafa ka igny zanakanao andeha l'école anao tsy ho avy agny mila boky zanakanao anao tsy agna mila laky tsy hainao aby ino agnaty cartable zanakanao saky fa mavestra foanao votaitry satria magnino anao tsisy fifandraisana ndraiky zanakanao mihitsiny tsy anagnanao raha jiaby zegny mahatonga izy mivaralila manjary resireto olo tsy andeha l'école reto amizegny ny olo zegny tsy mianatra après ça amiany zaza fitiavana alefa sy mianatra zanaka amia maximum zavatra ianarana ny dictionnaire ny boky ny hino maro samihafa jerevo ame ho azy ary ame fahendregna mba tsy agnano raha tsy maharadalagna magnano raha tsy izy tsy tia vandy tsy tia fitapitika tia vola malaky ampianara zanakanao amia hany voky tsara izy antragno ame fandriagnandriany alfasa l'école ame fitiavagna zanakatsika fa zay la base olo jiaby ila mandeha l'école na hinana ny antony na ifagnondra atsika na ifamirafira atsika zazy izy ka mifara mila mandeha l'école folo jiaby voilà zao ndraiky mahita amin'ny hoan'io masera brosy ny tany jiaby hoe le mitongotsaiky hoe za mandeha l'école aloha tsy mety zay za mitovy hevitra medara amizay fa za amizay koa nefa ty volagna hoe araka fomba volagnatsika zay oka zay zegny ain'olo mahazondraha izy mampangala olo namany fa anao io koa tsy mahazondraha tiako volagna agnaty zegny hoe le système zegny any misy atsika ny rafitra zegny any misy atsika fiarahamonina zegny any misy atsika atsika tsy vidiny hoe tsika miegny ho antsika fa tsika miegny ho an'ny hafa dika zegny izy koa tsika hoe izaha fo aminazy ty de io zay manjary karaha io fo nagnino ma zegny hoe agnatin'ny resaka réseaux sociaux fa tsika hoe maro ny jeune agnatin'izao azonao fa nefa nagnino ndraiky hoe vitsy fo zegny ny olo ataontsika hoe ny olo zegny any hoe olo manam-pahaizana na misy asaka anao lokona tsika andeha hagnano émission agnazava resaka service social anao de izy tsy avy izy matetiky izy doko amin'ny confort zegny any misy izy fo dika zegny hoe ry masera ry bro zegny oka zegny hoe mba limité agny zegny raha atao zegny mba tsy influencer olo agnatin'le raha fa ho antsika zegny ataontsika hoe mba managna opportunité tsika zegny mba afaka mivolagna karakara zegny raha ataonao hoe magnamia setra olo karaha raha zay hoe oka tsika mba samy mitondra setra zegny misy izy magnazava raha zegny misy izy mba hoe ho avy intaranaka atsika mba tsy hopotika karaha zegny bon atsika idrika amin'ny thème magnaraka amizay zo direct fampidiriko raha fa fotoagna mbola misy araiky koa ty tampidirikation ny médard atao igny zegny nivolagna hoe fa médard anao karaha fa misy moyen zay afanao mandeha andafy na igny manao tsy mandeha andafy agny volagniny fa direct anao zay mbola midoko a Madagascar fa nefa tanàna fa tsy manjary raha jiaby fa potika nefa za mahita zay tsika jiaby niaraka nandroboka Madagascar aty teto tsy gêne tsy olo be tsika jiaby niaraka nandroboka teto nefa amizay zay legna roso agny mandeha mitogno legna mazondra Madagascar aty magnano mivolagna hoe fa miala fa tsy raha manjary fa hoe andafy aty hoe andafy aty avenir koa misy moyen miala Madagascar fa tsy raha manjary raha jiaby fa potipotika ao nefa raha jiaby nefa tsika jiaby niaraka nandroboka taminanty fa tady amindreo legna tavela to fibaby raha jiaby amizay médard voalalohany raha io aty koa zo faty hoe ro nandeha andafy zay lasa mivolagna fa hoe miala ao zegny nefa tsika tamiroandro mbola ta Madagascar aty tsika jiaby niaraka nagnapotiky raha tokony potegna aty tsy à l'aise amizay rô baka teo rô loso fa zany sureny hitanao le raha za moko ndeha tandafy tsela teo anao ndeha tandafy voilà sa mboko nandeha tagny za zegny za teo karaha point de vue nao zay mihitsy azonao rongaty zegny avy aty volaniko ro magnano be vava rora be fa za zegny mbo niala teto fo moi je passé za nandalo ta Éthiopie ta Addis Abeba atao hitanao le raiky volagnintsika teo boko medala mivolagna hoe tsika andala ampandrosiagna azonao boko le tena ampiasantsika hoe tsika io mbala handroso io za zegny menimendroso samarako fa marikitro raha io samarako hoe amarezo na afaka mare mbala Addis Abeba za mahita fa raha zegny mbala lavitry raha io tiako vegna agnatin'ny zegny any iro havatsika agny any ro navy a mahita raha misy agny bako avy any koa zay misy zegny vazahagny milomay mandeha magnaty ro mivona fa raha io ne mitsika ty zao tiako volagny io volantsika zay fiainana koa fiainana andro io agny tegna hoe rotoroto be sy ny taniny jiaby fa za zegny ndraikidraiky za tsy dia tegna miatsinika hoe izy koa rô zegny miala eto ro andeha nagnagny za tsy tafagna miatsigny ro azonao hoe tsika jiaby nagnapotiky izy ty na za mandinika hoe iaino ny potiko tagnaty raha zay fa kanefa za mahita fa hoe noho ny raha zegny niaignana heto ty avy andreo zay miala eto izy koa ke raha jiaby fandrosoagna agny io ka nisy eto ro izy la ro navy teky zala
Azonao izy koa ny olo zegny eto atsika izy baka tamin'ny université izy niboaka izy nahazo asa araka tokony tsy nomagna efa vola vanao mahazo poste ro io dokteto azonao fa izy le volanko tao voalohany hoe misy système mihitsy manimba antsika io zay ny azoko ambara zany tapaka publication volagny Arnaud hoe nanao publication nagnino anao tsy miala hono olo aminakahy sanao karaha za hoe jialy eto boka dimy système za tsy tia lahelo nataoko zay pub zay marigny ary fa maliako le fagnontaniagna ataon'olo voalohany andafy fahitako fandeha tandafy anterna hita ia pays agnatin'ny Europe misy aroe mitero fanjavagna Afrique nadalofagna ia ok Afrique nadalofagna izy fa jaldiky zay anao mbala mijotso fa agnatin'ny avion hijotso Addis Abeba efa hitanao fa tsy zany tanisanao taty zany volazavlako fa ny Europe la tseliky fa nahiziky hitanao fa nanohitika mazava marigny efa manomboka eo zegny nazava marigny tany mbo anao mena tikanao tsy mahita boinary akony amin'ny aéroport tsika anao amin'ny Addis Abeba Ethiopia milatra volanko aminao zay 150 flotte avion anagnandro io keda tiako volagniny marigny baka anao mba mirevety andeha benevola midara aza forcé nareo midara jo jialy eto dianiko de raha tiako volagny zany tamindreo za tsy nipetraka agny satria magnino karakory ataon'ny Madagasikara ty koa tsika jiaby zay mety mahazo ondrano afaka manohy igny olo samy araka andilefa iala heto atsika jiaby azontsika atao anao mahita lala mety andehananao anao zao ka loso magnaraka anao tafipiritsaka agny fa tsy tafipody za zo mety andesiko vovo zaho na mbiagna koa fa ty andeha zay izy koa agnaty fotoagna ato zay fa afaka mandeha fa loso ialagna heto za fa tsy miraharaha heto eky fa kosa za misy ampiran-javatra natsangako eto za ny entreprise tegna ny ino ny fiainagna tena jiaby fa misy eto atao karakory io zegny fary hoe izay tsy midika tena tsy andeha agny tsy midika hoe fa tsy manjarany agny fa za eto fogno hagnano zay vitako hagnano zay mety ho vitako eto zay tete mafendy balika fa za andeha andafy vakansy za mandeha tetehatra mangirihavako za fa roso ary za koa miranako fa afaka fotoagna zay tiako tiavako afaka ampianarigny misy atelo ianaragna tsisy eto alefako raha nagnano posiko koa tsisy eto raha alefako tsy problème za koa zegny olo liberté za olon'ny fahalalahagna izaho za ko fa raha maneritely za mamoriporotry za ndraikindraiky anamina fa ko atyko tsy mahora amin'ny andafy de manareo fiadany marigny raha volagnindreo io e izy tsy avandindreo fa ny assurance ny fiainagna minagna raha tsara mividy raha magnitsy lafo vidy magnalamba tsara de qualité de marque misy marigny raha zay tsy vandy tsara za magneky marigny zegny misy agny raha zegny e fa eto sécurité nanao sahiragna de nanao iboaka fo izy anako zay tany ao raha vidinao baka bazary fo menaka ty ara-dalàna sy tira-dalàna tsao mafarany kibo e misy alohanao zafiripy anao tsao izy lamba fanaty tompiny baka agny raha jiaby manigny fa kanefany ty tsy afaka lama toa indreo olo abonandroso nisy révolution nataondreo nisy raha napetraka andreo nisy olo maro nikonkondoa nagnano raha hitambarana iarahagna raha vitako zao tokony mba omeme mampandroso olo amin'ny quartier koa efa vitako mampandroso izy ohatra anao mavita mampandroso amin'ny quartier anao reo vita mampandroso amin'ny quartier nazy de magnagny zegny tsy alako eto misy entreprise naka personnel zay fa ninaka agny za miasa tranquille vadiko miasa tranquille zanako mianatra tsara za mipetraka amin'ny trano izy zay nikofokofohako nataoko fa tsy nagnanaovako varoto tsy manjary tsy niloveko tsy nitrosaiko za mila force indreo mila andeha zany pourquoi za atsihina izy oany hitanao le raha misy ange hitanao le hoe amitsika ty misy raha jiaby d'accord amitsika ty misy raha jiaby izy volagny mety dara za fa hoe izy koa koa ny fiainagna liberté misy amintsika jiaby fa ity resaka assurance ange problème tsika eto asika koa ny koa marary koa tsika manjary magnotany majirana tsika mandeha amin'ny épicerie hoe moa misy paracétamol épicerie gny tsy toko volotry fanafody gny atinetsika misy paracétamol azonao fa agny zegny anao marary anao mbota andro tseniky bokony magnotanao ema volanao hitagna aminao zay fa eto kony tsika koa fa marary tegal koa fa nahary fatra teka zegny azonao vita io zegny naka de za mahita fa hoe ny agny ny resaka zay assurance no avian'olo mipetraka mary ro mikarama hely za baka meny hoe za maregny fa hoe ro mikarama 1000 € igny ataoko fois 5 fo baka zegny nefa mikarama 1000 € tiako 1200 aty zegny antsasaka zay tragno fo ro zay tsy vola boka za mandefa koragna ay makamera naga raiky toy boka za mandefa koragna amindreo hitanao ro chouchou antefasandreo manafo vola baka agny 50 € 100 € ro meloko ro maregny karama ngiava 1000 € igny azonao en fait ro ngiava tsisy raha ro ngiava même 50 € ro ngiava tsisy fa kanefa tsy mitovy ndraiky atsika ty zegny ro manafo zegny misy assurance
azotiko volagny raha karakaraha zay zany raha zegny any misy tiako avy agnatin' zegny fa hoe hitanao atsika tovolagna fa hoe atsika io mbala handroso igny ireo olo aby volantsika mbala handroso ro andesina ro agny boka kako miza akoma fandrosoagna zegny izy koa vitan'ireo mitondra reo boka akagny tsisy olo tia laheto tianao mandeha la place zegny tianao andianagna azotiko volagny fa agny tsisy zegny nintsy olo jiaby montsy koa fa nintsy fa taoko fa hoe misy raha fo zegny eto tsy pare avy an'olo milefa io kazovy hamboatra izy ty kazebka volanko azovy zay olana hitao ny fampandrosoagna io c'est qui agny fanambatsika le resaka système ny problème tsika kazo mo tokony agnovà système io agny ane problème eto agny fôtony zavatsika zo ty atsika zo zegny taloha legnany faloso alohatsika zay faloso atsika zo ty eto atsika zo ty nanteneny legnany ray aman-dreny faloso après atsika zegny atsika zo ty eto tanora no tokony ho avy tanora ho avy firenena volagnin-drô tanora ho avy firenena io koa problème amin'ny raha haty tanora ho avy firenena mandeha l'école anao bokonao tsy siasa azao tiako volagny tanora ho avy firenena anao ty asan-tanagna anao koa tsy solena anao tsy tafidiky tanora ho avy firenena io koragna resaka politique atsika mavoto sosa samborondro atsika tiako volagny andafy io maviandry rikoto tsy ako ria zao ro zay mivola zay raha tiandreo volagny ro volagna vo azao tiako volagny ro zay malala fa hitatsika io volagna igny oatsika igny azoko za la ty volagna anareo zala koa mbola iambigny raha ty raha be zala iambesanareo zala amboranareo zala fa agny zala vangalavitry zala raha ty tegna vangalavy za tsy volagna loatsika jiaby lefa fa za taloha volaniko zay ampodiko ndraiky za menimeny raha io zegny fa amare afaka mare tiako avy agnatin' zegny za zegny magnano zegny any vitako tiako volagny ka inao zay loatsika ikoragna aminaka zegny efa raha mavety raha ataotsika ty tiako volagny efa raha mavety raha ataotsika ty zegny atsika zay fagnatiny magnamboatra azao tiako volagny kay atsika jiaby koa samy magnamboatra amle tokony amboaritsika pare fa anao tsy mila milefa Jean-Luc ne plan raha tsy ny volagna fa solo ny volagna raha tsy ny volagna ke za andeha andafy entendu ambadiky zavatra tena koragna zegny fa amboaranareo za tokony anareo zay karaha mambe ny volagna resaka cliesy be mambe ny volagna raha tiany volagny fa izy akolo mandray izy amy raha tiany volagny za tsy volantsika ilefa fa za fo volaniko fandrosoagna io zala tsy enikizy la misy atsika raha zana andeha l'école T2 zana azonga atsika ndala fa nazondro agny anao io zamboety io za komboeto antany famanjary tianao afaka natoko le za koa nandeha za midoko azao tiako volagny za noso za fa loso za nipody fa za nipody io za volagna fa hoe hitanao olo jiaby io ro zegny andesa tokony andesika agny elo ero boko ro mipody raha hita agny amizay andesigny eto azao tiako volagny de du coup les olo comme ça matoa atsika navetika atsika mikoragna raha ty efa agnatin'ny magnamboatra zegny atsika fa za zegny olo mivona hoe alovia igny za la tsafagna miarotsy igny zalaka hoe zay za atao aminareo anareo ndafy agny zegny any managna lalagna madio tokony raha be gnanamagna alevalevana roza la havagna tavela Madagascar marira mazay ato izy la naka nareo de koedo za de koedo fo bon marina de volagninao zegny tegna mbola lavitra izy io koa anao fandeha miboaka hagny mbola lavitra ary tegna miasa olo hagny nitsika eto mbola tsy asa ndraikindraiky karaha olo tsy haiko agnarany agny zay koa fa olo nandeha niasa izy tegna miasa izy korana za poseny bako 30 minutes igny na zigny vidividignana mahazo fa manao tegna hoe miasa hoe amle raha miasa tegna miasa feno la riasandro iro miboaka tragno midi 7 heures ro tegna mamondy 7 heures kuna no maitolo miasa zay volanko aminao izy connecté fa no mandefa message mamaly miasa izy miasa anao ma izy izy miasa fa izy mamaly message anao ka inao azo ka inao izy raha jiaby zegny amizegny raha handrobaka za tsy volagna zay fa le raha itako franhitanareo izebazeba ka le raha jiaby motrika irobatindronolo ny lefa sasany io atsika zegny ndoko eto rotsy téléphone nanagna fahaza ambesatseny ba le olo volagnintsika ro nagnahy mari azoma ro io maro client volagnintsika sa le olo nandeha araka tokony izy nandeha nagnazy jiaby sasany amindreo zay sasany amindreo sasany andafy tany nandeha agny ke tsisy assurance baka eto akory matoko tsy andeha agny za jo ty nahita fa amitsika nosy biagna za jo zay koa andeha ia agnaran'nosy igny non tsy ranja nosy tany kely za jo andeky tonga teraka tanosy be io nosy io agnatiny nosy beky za jo zay ndery magna réservation en ligne za vola karakory eo zagny azao tiako volagny ka za vola raha ty zinako na elohan zalalaboko va anareo jo ty bon supposons que nanao iaga vejery président za nanalefa ndafy anampianariny raha efa hitandroany raha io
bon dikan'zany mety aminareo zegny hoe agny tsy aminareo tianareo na tsy tianareo fa agny tsy aminareo andafy agny amin'ny mazava agny tsy aminareo bon nareo volagninareo fa zay eto zay fa commence tsy aminay zay eto fa raha jiaby fa presque lafolafonareo bon dikan'zegny anareo maheritreritra fa anareo misy tany hoe andeha voavidy tany avy amin'ny mazava agny avoavidy tragno anareo avy agny anareo vola fa anareo aminareo zay baka tsy nagnano sakafara tamin'olo ko zay koa avy agny zay mila vidy tragno tsy raha karaha zay io zay olo zegny amin'ny la finance mbola mirekono dans la finance karaha to misy olo izy baka andafy izy mandeha andafy mitady vola because mody izy mivanga-tany magnano iny fa en fait le problème ne eto niany ty zegny azonao zay mikarama tiako eto makaraha farany ambany io 200 tiako 40 tiako 200 tiako vy zegny niteny fanjakana farany farany ambany sy mikitsika 250 000 ariary io akory no tony fanao karaha mahafa parce que compte privé no mety ma 50 000 ariary mety 100 000 ariary karaha voilà ataontsika hoe na zay karaha ma 500 000 akory no ataoko igny amizegny eto zala ataoko akory andraiky 1 million 200 1400 euro raha tiany volagny zegny zay zay mijaly zay tsy tia andeha agny tsisy la plage agny tsisy niny fa zay edy zay tery tsy mitovy mijaly dafy ndraiky mijaly Madagascar zay euro mary ko zegny agny koa nanao mihino agny anao mihino fo nanao mijaly anao mihino fo misy olo magnamianao raha azo olo antegna mianao raha eto azo ntiako volagny za tsy vola ketsika jiaby milifasa fa nareo agny potoko ndraiky koa zala misy rabre agny zala misy metao magnano tataoma zala mare zala raha mazay ato raha karaha zay fa zay fotsy nagnano sakafana ke hoe tandazagna nareo tandazagna tiako bon tampotry mo tsendriky rehefa tsika mandeha mary ndraiky reo mitodika ty hely fogno nefa mariky hely misy manano association magnano don aty ekehy izy igny fa ninakahy tsy atsika jiaby araka andeha zay fotsiny nakapetritsika jiaby anareo midoko zay mandeha ino problème ya fanareo mandeha fa vola hazonareo bako eo ty ke problème ndraiky baka olo tadi avy nidoko eto fa olo zay za fa tsy mavita ibabizo zaza raiky fa tsika jiaby tokony nibaby fa tsika jiaby niaraka nandroboka taminany io na zay tsy ndiky nandroboka zay robatindreo agnatin'le raha ke tsika jiaby niaraka nandroboka atsika jiaby tokony mibaby asanareo amizay volagna anaka ambarako anareo zay ny heto matohana zay raha ataony heto tohanana raha ataony heto tsy tohanana zany de wantanjazga baka narobo doko eto tanjazga no jiaby falako no wantanjazga vita ay tseniky ke zegny ninakampodiko ndraiky zay ka misy ramba matanjaka heto izy afaka magnabe olo afaka mitariky namagna amin'ny tsara afaka miconscientiser namagna hafa ataova zay ary anareo zay hagny mavita mitady vola koa baka anareo fa tsisy amin'ny jery ohatra tsy be ny hato tanareo verijery zay amina nendafy aza vadivadiky edy volagna anakahy aza voagna volagna misy publication nataony jiaby zao anao koa mba fa tsisy vola mba misy ajery misy nateny volagny asa azonao zegny ke zay ty hoe zay koa fatanareo nareo nitady vola mavita ketriketriky andeha agnatin'ny fiadanagna nareo zegny anareo hagny mikatadiava vola alfasa aminay mba misy potipotiny ino manifasanera aminareo tanareo volagna raha io hety ke anareo eto izy fa anareo baka manao anareo koa mitara mazava hagny hoe mary ndraiky hoe raha volagninao zegny mazava hagny atao association e ampia olo betsika ampia handikapetsika tarihanareo hato anareo hato hoe fa tsy zay sasa anareo miala hofa raha efa montraka miala hofa zo fa hitoko marigny moi-même za témoin mahita koa zay fa mbola lavitra atsika ty tara 2000 ans karaha tamin'ny aroa Jesoa Kristy boko tsika misy io tsy zanagatsika io mbola voilà tanao zafitsika boko zafitsika mbola mitaka zay tsika doka tsika voavy agny ino edy zegny fa kanefa mila mikisaka atsika Jean-Luc fa io izy koa tsika mila mikisaka atsika tsy vola bon atsika jo ty atsika volagna jo ty zegny mitsangana hitan'olo atsika jo koa miaraka amitsana koa io koa ny vita fa izy koa tsika mbala eto mbala magniky le système misy mbala rabirabe raha zay tsy bon d'ailleurs baka tsotsokana resaka fanosoagna fa resaka kabariky andafa raha karaha zay fa hitana izy zay tsy volagna ka hoe milifasa traninaka fa zegny ny ambadibadika koa mahita fa hoe misy rabe zala alevanareo lavanareo tavelanareo ty va raha mandalo ato ay ok inakahy efa nambarako teo nety nareo koa misy mavita mihasa mafy sy ny tariny mbola digninareo izy zao hoana fo zay koa mbola madigny ato hoanina fo izy misy raha zay ilagna fanohanagna fanadraisanareo dignareo zay jaly eto zay madigny jaly io bakao koa zay koa fa lerlera ty tsy diky andafa zay raha afaka magna mizaha raha tsy dihina hely zigny sota fanjava zay mipody tsy dihina hely zindro herignandra zay fa mipody koa tateriny magnaty zay raha commence digny koa za dia moto za mbola navidy nandeha tan 5 lent na ka mbola digny fa entanganao baka entanganao agny zay mahatonga anao volagna izy entagna ka jiaby nandeha sinoty taty baka sinaka entanganao nandeha sinoty niraka aminaka tsy valisinaka nandeha sinoty niraka aminaka misy entanganao agny valisinaka tsy tavela bon naka ndraiky zay par rapport amin'ny koragnandro jiaby anareo olo mipetraka andafy za juste vola fa za propose
proposer na roi sa Maurice ndraiky fandehanagna andafy fa jela Madagascar eto dinko avao mety aminaka zay frambariko anao ni Nazaré zegny ko ro olo eto asa tao aminareo andeha agny anareo koa fandoko anareo midoko agny imo volana nos tamo rubrica da força mas Madagascar asa tao aminareo zany cité nareo andeha andafy zay fa mahampy namboran'olo agny bokontany fa manjary fo tianareo essa jogo fazer rubrica quando dá festa ande então même si joti même cara ton proposition do Chine vlo fa allo é a fim da Madagascar anglo a fim da China o diabo Madagascar lege na China mas é fim da Madagascar ti une fois que Madagascar une fois que China rubrica bu misul kama clandestine baka China mande Madagascar cara zemi dizer lo sondafio antantsara futian antan fa manzar futian ru antan fa mazava futian ru fa rosa vitanga zavantany misy mazava ya alinga bukontan ma fa mazava tsaka zavendro fa yin ro me lutovndro tani buko miala baka yo ro mandenta nyafa kwa cara ingra tonru fazer funaka eu vou parar com a fandeira eu não gada mano só ganha satia no hilefa na kutsi no atsikana matoza mbalaito ni tsikani mbalaito na kare teko kuvulanyi fara nwe amboara zira tokony amboary am tanana ty zno zatsy volo fulana fa atsika jiaby responsable am raha zegny ni yegnatsika de mato hoe olo araiky miala tany misy izy mandeha izy olo anao zay avy magnano influent koto izy igny manasaka bilambaza zaho izy azonao fa kanefa izy za fo izy miboaka tragno za izy miboaka tragno tsisy karaha hoe insécurité karaha aminareo tanàna agny zay hoe tsy mampiatsika ya anao zegny izy anao tranquille aty zay zay teny vola kety hoe ni raha zegny ny robaka am tanàna amboarigny tokony amboarigny de io tsy solo ty andeha agny zegny raha kakaraha bon voilà merci Medara merci zambala hagnano hely ndraiky kely fotsiny ataoko ninaka tsotra fotsiny tsotra hiany dignareo jaly io le digna jaly fa ninakahy toizako am'le tifankoraha Jean-Luc hoe amboaritsika zay raha tokony tsy manjary zay azotsika atao zay azotsika atao amboarigny amboaritsika donc ny azotsika atao magnabe zanaka atsika magnabe ny magnodidigny magnadio magnodidigny atsika eo namagna zay tokony tohiny zegny mba vitatsika zay tsy vola miboaka loatra afaka ataotsika hoe atsika zay responsable zay mba napetraka anay hopitariky zay napetraka mba hitondra mba matahora zagnahary mba mavozoa kibendragnahary mavozoa ny amaray mavozoa hipihipiny razagna aza maneriteriny madiniky fa koa amilera fotoagna haviany karavasy vy amitahaizagna tsy homora ke donc ampianara zanaka atsika be azo degna tokatrano ny tsaiky tsika aza ambela lalabegna be izy aza ambela base talayon na tsy haiko rezovy na tsy haiko mantsolo agnabe zanaka atsika fa be aza tsara fa revirevisisiny aty ambela amin'igny fogna aza mangataka karaha tsy manjary ohatsika zay tera tsy manjary mba aza publiena loatra agnatin'ny Facebook na amin'ny télévision na ia mampiaratsaiky tsika raha tsy manjary jiaby fa legny mba managna tsara koa mba mampianara ho amin'ny tsara ho antsaika tsika jiaby merci beaucoup bon donc taperitsika amizay raha fa fotoagna donc lany bon merci nareo mabasika nareo fa zany teka nareo magnaraka koa bon merci Jean-Luc Poincaré merci Medara raha zegny namaly kaiky nakata to amin'ny merci aminao Rexy TV podcast za zaka kainao matety mipety zamin'olo magnaraka zegny anao bon koa fa misy raha tokony volaniko za mangataka nareo zegny magnaraka zegny karaha zay fa raha mety koragnitsika fa ya ok fa kanefany za zay mitodika amin'ny jiaby hagny aza torahinareo vato edy zay par rapport koragna jiaby igny edy agnatsao voako men'olo fa tsy tsara karaha zegny hoe misy hevitry tsara andesiny teto mba resanareo agnatsaratsika agny misy ratsy ampodiana aminay tômpiny aza atao ankalagna zahay aza atao tsy itiavagna zahay zy fa anjara tsika mifanohiny tohigny beka tsika tsy ho lavo tohananareo zahay miraha zay atao ty hoe anareo fa io ity ampiagna anareo fa io ato lalagna ity agnitsiagna izy zegny ataotsika java fa ka amaray voanareo hafa volagna ty izy io mamparareo baka raha afaka maray io agnanaovanareo publication tapahanareo tsika sofindreo regny fo zegny publiendreo beka zasa sahen'olo beka Jean-Luc tsy tian'olo beka iarinao halan'olo aza ataonareo zegny aza ivoavoanareo edy volagna edy izy agovavako ny donia zegny aza magnova volagna d'accord zay tompony andraikitra amin'ny rano volagny nefa sy tompony andraikitra amin'ny fandraisanareo azy zay tsy tompony andraikitra amin'ny totsy tamanjary koa bon zay ndraiky tompony andraikitra fa jaly ety fo mbola digniny mbola ety fo koa idoko fo iaretagna fosiny fotoronya ty mbola idoko iary atsika jiaby iaritry fo eketo entananao baka zegny tenareo nandesiko tena jiaby merci atsika jiaby merci entanaka jiaby desika karakaza merci